Lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ɣur-wen deg uḥric-agi wis sin n tedwilt tacerɛit, nkemmel akka yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass, iseqsiyen-nwen ɣer sin n wuṭṭunen n tilifun n Radyu Tizi Uzzu, ɣer ulac 26 22 90 41 44. Mazal dima yid-wen Ccix Burbi Ɛebderreḥman i d-yessaran ɣef iseqsiyen-nwen. Tikkelt-a kan Ccix, ad nruḥ ar Buzgan, ad neṭṭef asiwel akkin n weltma-tneɣ Fatiḥa. Fatiḥa, ṣbaḥ lxir. Alo, axir. Axir d rrbeḥ a weltma. Axir, lɛafiya. Zemreɣ ad hedreɣ akked Ccix? Aql-ikem srid ak Ccix Burbi, efk-d aseqsi-m a weltma. Alo, axir Ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef weltma. Anɛam. Tella xalti, mmi-s idivorsi, mbeɛd tsawel-as-d i weltma qrib ɛamayen-agi. Tenna-yas-id bɣiɣ ad kem-mmi tagi, mbeɛd weltma-nni tenna-yas xalti, xalti, nekk ttwaliɣ-t am gma, tihin, tagi. Mbeɛd tsawel-as-d i xalti tameqqrant, xalti tameqqrant-nni tsawel-as-d i weltma, tenna-yas amek, ssutreɣ-kem-id xalti-m, tbudd-am lxir, tihin. Mbeɛd truḥ weltma-nni ccɣel teqbel, ṣafi ɛamayen aya. Mbeɛd asmi n lǧemɛa i iɛeddan, d lǧanaza n wergaz xalti. Ṣafi yusa-d mmi-s-nni xalti, usan-d dagi lǧanaza n baba-s, tufa-t-id weltma, tura-t weltma ihedder i tilifun akked tayeḍ. Mbeɛd weltma-nni ccɣel iqerḥ-itt lḥal. Ccɣel mi wwḍen xalti akin neɣ akka, ccɣel yenna-yas kan, netta rajin kan teṭṭef divorce, parce que mazal ad as-iniɣ. Netta mbeɛd ur s-d-yerri weltma xalti, netta yesɛa tayeḍ. Ccɣel netta yettẓalla, yenna-as ur zmireɣ ad demandeɣ yelli-s xalti ma mazal ṭṭfeɣ-d divorce, ccɣel d leḥram. Après weltma tesla-yas kan par hasard ihedder d tmeddakelt-is. Umbeɛd ccɣel weltma-nni tenna-yas i teslit xalti, tin dagi ccɣel tefqeɛ, tenna-yas i xalti i yessawel. Umbeɛd xalti mi s-tsawel, tenna-yas, ah, nekk rujaɣ, imi umi n-rriɣ akka s leqrar, tfehmeḍ. U yeɛni ccɣel tceyyeɛ-as taslit-is, netta taslit-is ulac acu s-d-tenna. Umbeɛd xalti-nni maɛlic, tsuter-as-d weltma ssmaḥ, maman-nni tefqeɛ, as-tenna semmḥeɣ-am. Après ccɣel xalti-nni maɛlic, ɣulli, ur teqsiṭ-agi maɛlic. Après tenna-yas i d-iḍerrun gar taysetmatin, mačči ḥala d wayi d-iḍerrun gar taysetmatin, u yeɛni ttemsamaḥent. Mbeɛd di tin lefqeɛ, nniɣ-as wekkleɣ-am Rebbi. Ccɣel Rebbi ka xala k-texdem tagi, ccɣel taṭuc. Ɣur-sen amek akken tinna ccɣel tura ḍelben ssmaḥ, ulac acu yellan. Ccɣel tinna ɛelqen akken ɛamayen, ccɣel acḥal d yiwen i tt-id-yewwḍen tugin, teqqar kan xalti, fkiɣ awal i xalti, fkiɣ awal i xalti, ur texzir ara akk sani nniḍen. Umbeɛd ccɣel tinna, ccɣel mačči akkenni tura kagi, ttwalin-aɣ-d nekkni deg iḍrimen. Ccɣel ssutren-aɣ-id ssmaḥ, nekkni ur sen-nni ara ssmaḥ. Ccɣel meqqar ɛamayen, ccɣel ad taweḍ yiwen ɛamayen, ccɣel meqqar. U yernu setti, ad tt-yerḥem Rebbi, yemma-s n yemma, ismi i tettmettat, tweṣṣa-tent ɣef yemma. Netta sɣur-m, ḥadremt akk ad tesɣuccemt ccɣel di mmi tamecṭuḥt. Ccɣel ɛuhdent setti-nni, ur sexdiment lḥaǧa n diri siwa deg wayen lɛali. Fatiḥa, seqsi-m kan a Fatiḥa, s lemɣawla, nefhem-d akka taqsiṭ. Efk-d kan seqsi ma tebɣiḍ ad k-seqsi. Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que, yeɛni, aɛelleq akka mi tt-ɛelqen, leḥram neɣ ala? Ok, la, aɛelleq-agi, aɛelleq akka, est-ce que leḥram neɣ leḥlal neɣ iḥel fell-as? Akka d xalti, umwan ad texzer timiẓuran. Tanemmirt a Fatiḥa, ruḥ di lehna, ar deqqal ad taweḍ i tririt. Barakallahu fikum. Tanemmirt a Fatiḥa, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Dima ɣer ulac 26 22 90 41 44, yella usiwel nniḍen a Lyas, ad t-id-neṭṭef srid. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir. Alo, axir a weltma. Sslam ɛlikum. Axir a gma. Sslam wa reḥmat Llah, sslam a gma. Ṣbaḥ lxir a gma. Axir lɛafiya, axir fell-ak. Axir. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, ttẓallaɣ deg yiwet n lǧameɛ dagi di Tizi Uzzu, sans citer amkan. Maɛlic, maɛlic. L'imam, Allah ibarek, yesɛa lɛilm, yesɛa lkarizm, yesɛa la personnalité, yeɛni ma ɛendek ma Naɛam, Allah ibarek, Allah ibarek, a s-yernu Rebbi, incallah. Bṣaḥ ttwaliɣ yesɛa un petit point akkenni, ur bɣiɣ ara ad as-iniɣ akkenni, xaṭer heddreɣ akk de temps en temps. Balak je vais le blesser, neɣ balak ur ssineɣ ara, balak yettɛeṭṭil di tẓallit. Acu tẓallit, acu tẓallit? Ṣṣalat ṣṣbeḥ ulac uɣilif, nuki-d conforme ad teẓẓal. Mais lɛaṣer, llan lɛibad déjà xedmen, usan-d si lxedma ad uɣalen, ḍuher kif kif, lmeɣreb déjà lɣaci ɛeyyan. Lɛica, yiwen déjà ad ixdem 9 heures ad d-yaweḍ lmesǧid, amek i d-nniɣ, umɣar yewweḍ si ẓul tama-w, ini-k akk ad ikemmel akka, ini-k 50% de la mosquée, nuɣal akk ɣef ikersi. Bon, timuq-ik keččini ad d-tefkeḍ, yeɛni, est-ce que ɣelṭeɣ, nekk ad ttwaliɣ nekkini, yernu, lḥemdulillah, yefka Rebbi ṣṣeḥḥa, tout ça, mais tikwal Allah ibarek. Wala ɛeggu, amek akken i ttwaliɣ, mbeɛd ass-n kan ttaliɣ iman-iw deg umkan n wigad, Msakit bɣan ad kemmlen taẓallit-nsen. Nefhem-d asteqsi-inek, nefhem-it-id mliḥ, yeɛni. Nefhem-d asteqsi-ik a gma, tanemmirt, qqim-d akka yid-neɣ. Ncallah. Amin. Tanemmirt, ad teqqareḍ di tririt. Acu ad nuɣal ar usteqsi-nni gma-tneɣ, yefka-ak-d asteqsi-nni ak qasr ṣṣalat, d win d-ilin d amsefrid, ma yezmer ad iẓẓal qbel lawan a ccix. Anɛam, taẓallit umi qqaren qasr ṣṣalat, d'abord bac ad ifhem yiwen, la tlata tẓulla. Illa ṭhur, illa lɛaṣer, illa lɛica. Lmeɣreb, ulac, yeɛni lqaṣr. Lqaṣr, axaṭer illa lqaṣr, illa lǧameɛ, mačči kif kif. Lqaṣr, d tlata tẓulla-agi kan yellan. Lqaṣr, acu lmeɛna-s? Yeɛni, au lieu ad iẓẓal yiwen rebɛa n terkiɛin, ad iẓẓal snat terkiɛin. Donc, ḍḍuhr ad yuɣal snat, lɛaṣer ad yuɣal d snat, lɛica ad yuɣal d snat. Wagi mu qqaren qaṣr ṣṣalat. Lǧameɛ, yella lǧameɛ tani, xaṭer iteddu akken, akken i tteddun. Lǧameɛ, yeɛni ad ijmeɛ. Ula nekkni akken neqqar, ijmeɛ limam tiẓulla, yeɛni ijmeɛ, ad ijmeɛ matalan lmeɣreb akked lɛica. Mi iẓul lmeɣreb, ad ikemmel mubacaratan lɛica. Yezmer yiwen ad yejmeɛ tani ṭhur akked lɛaṣer. Ad iẓẓal ṭhur mubacaratan, mi yekfa kan, ad d-ikker, ad d-yawi iqamat ṣṣalat, ad yernu ad iẓẓal taẓallit n lɛaṣer. Yezmer tani ad ten-ijmeɛ, walakin ad ten-ixxer. Yeɛni ad iẓẓal ṭhur di lweqt n lɛaṣer. Mi yedden taẓallit n lɛaṣer, ad iẓẓal ṣalat ṭhur, tumma ad yernu taẓallit n lɛaṣer. Yezmer tani ad ixxer lmeɣreb, ad t-iwexxer ar lɛica. Yeɛni ad d-inaf 8:30, 9, ad iẓẓal lmeɣreb, tumma mi yekfa lmeɣreb, ad d-ikker ad yernu ad iẓẓal snat terkiɛin n lɛica. Tura tagi mu qqaren, yeɛni lǧameɛ wa lqaṣr, bac ad tt-ifhem yiwen akkagi, axaṭer tewɛer bac ad tt-ifhem yiwen d amɣar neɣ d tamɣart akkagi ur yesɛan ara tamusni, tessiwɛir merra merra. Lmuhim, wagi d lmeɛna-ines. Tura, i wakken yiwen ad iqeṣṣer taẓallit, Ṛebbi yehder di Lqur'an Lkarim, yenna-d: "وإن ضربتم في الأرض", yeɛni yenna-d: "فلا جناح عليكم أن تقصروا من الصلاة". Yenna-d ma yella teffɣem d imsebriden. Idan anwa yettqeṣṣiren akkagi, yettẓalla akkagi, d win d amsebrid. Amsebrid-agi, imusnawen imeqqranen, am Limam Malik, Limam Abu Ḥanifa, Ccafiɛi, qqaren-d ilaq ad yaweḍ 80 kilomètres. Ilaq ma dépasser 80 kilomètres, tesɛiḍ le droit ad txedmeḍ mu qqaren lqaṣr-agi, lǧameɛ-agi. Ma yella ddaw, qqaren-d ala. Xaṭer ar ɣur-sen mačči d amsebrid i yella. Ma ɣur-sen iqerreb-d, ala. Qqaren-d ilaq ad idépassi yiwen 80 kilomètres. Wagi yella ṛṛay, yeɛni, n l'a'imma l'arbɛa. Wagi, yeɛni, ṛṛay lmeɛruf. Nnan-d ccerṭ wis sin, nnan-d ilaq deg umkan-nni, ilaq ad ilint 20 tẓulla, ama d-tiniḍ 4 jours. 4 jours, ma yella tdépassaḍ 4 ayyam, deg umkan-nni, ur tesɛiḍ ara le droit ad txedmeḍ lqaṣr-agi, neɣ ad tjemɛeḍ. Ma tdépassaḍ 4 jours, tuɣaleḍ ccɣel aql-ik muqim, qqaren-as muqim di lfiqh, lmeɛna-s aql-ik n wat wexxam, yeɛni tuɣaleḍ aql-ik tesɛiḍ axxam, ṣafi, ad teẓẓalleḍ am keččini am wiyaḍ. Ma yella ddaw n 4 ayyam, 3 ayyam i teqqimeḍ, yumayen, yiwwas deg ubrid, tesɛiḍ le droit ad txedmeḍ akka i d-yenna, mu neqqar lqaṣr wa lǧameɛ. Wagi d amsebrid, une journée, ṣafi une journée, yiwwas, truḥeḍ akkagi, iǧuz i wakken yiwen ad ixdem lqaṣr-agi, u ad ijmeɛ gar tiẓulla. Tura yenna-d nekkini leḥḥuɣ deg ubrid, wwḍeɣ ar yiwen umkan, idden ṭhur. Yenna-ak tura, hal tara ad ẓẓalleɣ ṭhur, ad rnuɣ lɛaṣr? Iǧuz. Ad iẓẓal atan ubrid, ɛeddan 200 kilomètres, ɛla ḥsab amek i d-yenna, xaṭer Wehran di tlemmast, ɛeddan 100 kilomètres, deg ubrid, ad iẓẓal ṭhur, ad yernu ad iẓẓal lɛaṣr. Mbeɛd ad ixdem ccɣel-is s leɛqel-is. Axaṭer-nni Ṛebbi wagi qqaren-as lhadiya i d-yefka. C'est un cadeau. U Ṛebbi yenna-d, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: "إن الله يحب أن تؤتى عزائمه، أو يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه." Lɛazima, yeɛni teẓriḍ amek tella. Xaṭer yenna-d tani ma yella kecmeɣ lǧameɛ, ma yella zemreɣ ad ẓẓalleɣ ṣṣalat amek tella, yeɛni ṭhur rebɛa rkaɛat, akked limam, iǧuz. Ṭabɛan, iǧuz. Wagi ulac fell-as. Walakin ma yella yesɛa ccɣel, iwala balak lweqt-nni n lɛaṣer, atan ad t-ifat. Yezmer idan ad iẓẓal ṭhur akked lɛaṣer deg yiwen n lweqt. Mbeɛd ad ixdem ccɣel-is, ad d-ikcem matalan ar Tizi Uzzu, ad d-yuɣal, ad d-ikcem beɛd, yeɛni lɛaṣer, ifut, tekcem-d lmeɣreb, maɛlic. Ma yella tura yeẓra belli ad d-yuɣal, xaṭer tamsalt-agi teḥwaǧ aṭas les détails, tewḍiḥat. Yezmer ad k-yini ad d-kecmeɣ ar Tizi Uzzu u lɛaṣer mazal. Dagi ala. Ad iẓẓal ṭhur kan di lweqt-is, amek tella. Ma ad ikcem dagi, ad iẓẓal am nekkni am netta. Ad iẓẓal lɛaṣer di lweqt-is, rebɛa rkaɛat. Bac ad ifhem, axaṭer nna aseqsi-agi, amek i d-nniɣ, yeḥwaǧ rubbama yiwet n tsaɛet weḥd-s. Atan nǧaweb-it-id à peu près akka. Nessaram yefhem. Ncallah. Ad nuɣal ɣer useqsi nniḍen a ccix, gma-tneɣ inek, ira ɣur-s uqcic, neqqar-as kulci mebruk. Kulci mebruk. Inek meqbel, inek nedreɣ, lukan ad yerr ɣur-i uqcic, ad zluɣ azger a ccix. Inek tura azger-agi d nnadr. Ma inek nwiɣ ad xedmeɣ lɛaqiqa, tura yebɣa ad ixdem lɛaqiqa. Inek lɛaqiqa, ma ilaq ad s-ččeɣ, ma zemreɣ ad s-ččeɣ seg uksum n uzger, neɣ ilaq ad zluɣ ikerri weḥd-s i lɛaqiqa. Tamezwarut, amek i yeqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم, بارك الله لك في الموهوب وشكرت الواهب وبلغ أشده, amek i yeqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeɛni ibarek Rebbi di, yeɛni di uqcic-agi, di dderya-inek, Rebbi ad t-ijɛel min ṣṣaliḥin, ncallah. Ncallah. Dɣa, bakken, ccix, azger-agi inek ur t-nwiɣ ara, ur t-nwi ara i lɛaqiqa. Tura akkagi netta yesɛa nnadr. Nnadr ilaq ad txedmeḍ. Wagi ttafqen lɛulama. Ma tefkeḍ i Rebbi nnadr, txedmeḍ lɛahd akked Rebbi. Ma yella lḥaǧa, ad tefkeḍ lḥaǧa. Ilaq ad tefkeḍ lḥaǧa. C'est indépendamment. Am yeqqaren, ilaq ad tfeṣleḍ tamsalt. Win ilaq ad txedmeḍ, amek i tweɛdeḍ Rebbi sebḥanu. Rebbi tweɛdeḍ i wakken, ma yefka-yak-d aqcic, ad tefkeḍ azger, yeɛni ad tṣeddqeḍ, neɣ ad teččeḍ, neɣ ad tezluḍ, amek i yenwa yiwen ad yexdem. Nnadr ḥaseb nniya, nniya-ines. Ama lɛaqiqa, lɛaqiqa n ṣṣeḥ, ilaq ad yezlu axerfi, ad yenwi nniya-ines i uqcic-agi, yak akka. Ad t-iṣeddeq mbeɛd, akka i d-qqaren lɛulama, ṣṣadaqa, iṣeddeq ad yečč cwiya, llan kra k-yennan ilaq ad t-iṣeddeq akk, xtalfen cwiya kan lɛulama, lmuhim, ilaq ad iṣeddeq seg-s. Ilaq ad iṣeddeq cwiya si lɛaqiqa-agi, axerfi-agi ay yezlu, u llan kra k-yennan maɛlic, yeɛni ma yella yečča seg-s, ama ad ikkes swaswa, ala. Ur yezmir ad ixdem wagi s wagi. Xaṭer nniya n winna, ma yella Rebbi atan ifka-yas-d lḥaǧa. Ama lɛaqiqa xedmen-tt i uqcic-nni. Lɛulama, d aqcic-nni, yeɛni i netta, mačči keččini. Bac ad nemsefham. Yeɛni lɛaqiqa xedmen-tt spécialement i uqcic-agi. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-ak i wakken, yeɛni Rebbi ad t-ibarek, i wakken Rebbi ad ikkes tiṭ fell-as, i wakken kada, d ṣṣadaqa ɣef lmawlud-agi. Tella temsalt, ccix, lɛaqiqa, dagi lmefhum ɣur-neɣ, xedmen-tt lɛaqiqa, ttɛaraḍen-d tawacult. Maɛlic, a Nawal, xaṭer nekkni acu ma ilaq kan i lmuḥtaǧin, la, wigad i ixuṣṣen, la, neɣ aha, lmuhim ad seččen medden, ad ččen, yeɛni, wigad, mačči kan wid i ixuṣṣen. Mačči wid i ixuṣṣen, ala. Nniɣ-d nekkni ad tt-yefk, yeɛni, mačči d ṣṣadaqa, zma d lhadiya, zma, lmuhim ad issečč wiyaḍ, wagi i nxeddem nekkni, ccɣel nawɛ min tameɣra, yeɛni, akka, tamecṭuḥt, maɛlic, yeɛni. Walakin ilaq ad ilin feṣlen. Winna nnadr weḥd-s, wagi weḥd-s. Ur yezmir ara ad issečč aksum n uzger i lɛaqiqa, di lɛaqiqa. Axaṭer nniya-ines ukan s nniya min lbidaya, ad yessexleḍ sin. Walakin netta, nnadr-agi, atan yewwi-t-id à l'avance. Uqbel ad yesɛu aqcic-agi, yakk. Exact. Mais asma tesɛuḍ aqcic-nni, aqcic-agi ccɣel-ik yettalasen lɛaqiqa. Atan lferq gar sin lumur. Yiwen, d kečč i ixedmen i Rebbi nnadr, ilaq ad tessufɣeḍ ayen i tnedreḍ. Tnedreḍ ad tefkeḍ lḥaǧa, tnedreḍ Rebbi i wakken ad tṣeddqeḍ, tnedreḍ, ilaq ad tweffiḍ s lɛahd. Wagi d lɛahd akked Rebbi sebḥanu. Lɛaqiqa, wagi testewǧib, même ur yexdim ara yiwen nnadr. Ur yendir ara, ilaq ad yexdem lɛaqiqa. Melmi ilaq ad yexdem lɛaqiqa? Lɛaqiqa-yagi, lɛulama, ma yella yezmer yiwen ass wis sebɛa, i yezmer ad, yeɛni ad yezlu, ma yella yetأxer, maɛlic, lɛulama, yaǧuz. Yaǧuz ta'xir lɛaqiqa. Ad ta'xer ur yezmir ara, yezmer ad yili mačči ur yesɛi ara ttawilat, yezmer ad s-yini, maɛlic, aggur, sin, neɣ aqal, u kul ma tili teqreb, kul ma yella lafḍal. Nuɣal ar useqsi nniḍen a ccix, Ncallah ad yili yefhem-aneɣ-d. Ncallah. Gma-tneɣ yenna-ak, sɛiɣ ameddakel-is d akumersan a ccix, yenna-ak des fois ttblokin-as idrimen-is di ṭṭlaba. Yenna-ak iruḥ-d ɣur-i wakken ad isellef, yenna-as, yesselfeḍ idrimen, lameɛna asmi akken i d-rra, akken i d-rra s lfayda. Ḥukm ccreɛ di temsalt. Anɛam, wagi qqaren-as di lfiqh, neɣ nekkni qqaren-as lmuḍaraba. Lmuḍaraba, s tṛumit, c'est un investissement. Lmuḍaraba. U lmuḍaraba-yagi yella di lweqt n Nnabi صلى الله عليه وسلم, u ddalil anna Ssayida Xadiǧa, tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, asmi tella tesɛa idrimen, tefka-yas i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم idrimen-nni i wakken ad ten-yessexdem. U ma sen-id-yerr, ad s-tefk un pourcentage n lbénéfice. Akka i yella yexdem. Akka swaswa. Tettak-as un pourcentage de bénéfice. D'ailleurs, din i twala belli d lɛebd ur yeskiddiben ara, ur yettakren ara. Yewwi-as-d aṭas n lfayda. D'habitude, nettat mi tessexdam kra yergazen, ttawin-as-d cwiya. Asmi i yessexdem Nnabi صلى الله عليه وسلم, yewwi-yas-d lfayda tameqqrant, tettأkked belli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ur yettaker ara. Ula ma yella ulac win t-yettɛassan, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella d lamin. D lamin. Fa yeǧuz lɛulama yiwen ad s-tefkeḍ idrimen, ad ten-yessexdem, u netta ad k-d-yefk un bénéfice. Mais llan ccuruṭ. Xaṭer wagi d meɛna dagi kan, ccix, suref-iyi kan dagi, ad d-yerr f idrimen-is, zzyada f idrimen-is. Bien sûr, f idrimen-is, bien sûr, a Nawal. Meɛna-ines, ad s-tefkeḍ, ad tt-id-cerḥeɣ mliḥ, xaṭer wagi dani d ddars, amek i qqaren akkagi tura, deg lɛaqel. Wakken akkagi ad d-nyesser lumuṛ i wakken ad ten-ifhem ugad ad d-yettmeḥsisen akka. Matalan, nekkini sɛiɣ tura 10 imelyunen. Yiwen yesɛa, yeɛni, amek i qqaren tura, ixeddem ttjara. Amek i d-yenna wagi, ttjara. Nekkini ur sɛiɣ ara lweqt wakken ad xedmeɣ. D axeddam i lliɣ. Ad s-iniɣ ad k-d-fkeɣ 10 imelyunen-agi, yak akka. Ay d-yini, atan deg wacu ad ten-sxedmeɣ, i wakken ad nẓer belli yessexdem-iten di lḥalal. D'ailleurs, wagi ccerṭ amezwaru. Ilaq ad teẓreḍ deg wacu i ten-yessexdem. Lamer wis sin, ilaq ad nfiksi à l'avance acḥal ay d-tefkeḍ. Ay d-tiniḍ, par exemple, ad k-d-fkeɣ 50%, 50% n lfayda. 50%. Ça veut dire, tura ad ten-yessexdem 10 imelyunen-agi, ma yewwi-d matalan 5 imelyunen n lfayda. Acḥal ay d-yefk? 2 millions et demi n lfayda. U 10 imelyunen daymen inu, bien sûr. Winna d akridi i yesɛa fell-i. Ilaq ad t-id-yerr, d ddayn. Winna d ddayn. 10 imelyunen, wagi weḥd-s, d ras lmal. Walakin ccerṭ wis tlata, yezmer gma-tneɣ agi ad ixṣer. Ilaq ad nehder ɣef lexṣara. Ima yella yexṣer, fkiɣ-as 10 imelyunen, mbeɛd uɣalen 9 imelyunen. Ad s-d-yerr 9 imelyunen, xaṭer s-ixṣer lweqt-is, ixṣer lǧuhd-ines. Ma yella netta i d ssebba, mi yexṣer, ad s-d-yerr ras lmal-ines kamilan, 10 imelyunen, ma netta i d ssebba. Ad nawi lmital. Yewwi-d sselɛa, yeǧǧa-tt akkagi ugeffur, mbeɛd texṣer. Lameɛna dagi ccix, ilaq ad s-d-yerr, ur yekcim ara deg-s, d ccerka, mačči ccraka. D arḍal, d ṣṣeḥ, wagi qqaren-as lmuḍaraba, mačči ccarika. Yella une différence. Yekcim ara yid-s d acrik. Tagi qqaren-as lmuḍaraba. Icrik yid-s, walakin qqaren-as un investissement. Netta ur yecrik ara di lxedma-agi. Lameɛna dagi ccix ad tili nniya, neɣ xaṭi? Nniya, d tagi nniya. Nniya, ad s-yerḍel kan idrimen. Arḍal-agi idrimen, walakin acu s-yenna, yenna-yas, ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ un bénéfice. Ma msefhamen ɣef annect-agi, tuɣal qqaren-as lmuḍaraba. Wagi mu qqaren un investissement. Yeɛni msefhamen gar-asen, belli katan ad yessexdem 10 imelyunen-agi, di lḥaǧa i d-nenna, yeqbel ad s-d-yefk, lmuhim, ilaq ad yili ccerṭ, ilaq ad yili précis, le pourcentage, mačči ad s-d-yini ad k-d-fkeɣ amelyun, ala, ur yeǧuz ad s-d-ipréciser acḥal ara yawi, ad tuẓiḍ acḥal ara yerbeḥ yiwen. Ilaq ad s-d-yini ad k-d-fkeɣ un pourcentage, neɣ une fraction, la moitié. Ad s-yini ad k-d-fkeɣ la moitié. Wagi, ccerṭ wis sin i d-nenna. Ccerṭ wis tlata, ilaq ad yeqbel i d-nniɣ. Ma yella yexṣer, ad yexṣer yid-s. Tagi i qqaren lɛulama. Lmuḍaraba, ala Rebbi yeẓran. Yezmer sselɛa-nni tuɣ tettnuz ara, yezmer ad yili, llan uguren di tlemmast n ubrid n wannect-a. Ma llan ccuruṭ-agi irkulli, yaǧuz ad s-tefkeḍ, ad s-d-nǧaweb tura i netta. Yaǧuz ad s-tefkeḍ i umeddakel-agi-inek, idrimen-agi, ad ten-yessexdem, u ad k-d-yefk un bénéfice. Bixtiṣar cadid, xaṭer. D tamsalt ilaq-as aṭas n tewḍiḥat. Tura ma yebɣa ad d-yessawel, iberra, nessaram ad d-iɛawed i tikkelt nniḍen. Les détails. Ad d-iɛawed i tikkelt nniḍen, wa d-iǧǧ. Almuhim, akken kun yefka-d i wakken ad fehmen, yeɛni, wigi dagi ad yesmeḥsisen. S umata. Nuɣal ar seqsi nniḍen, imatna d-isawlen-ak, ccix ɣliɣ, nessaram-as ccfa, ncallah, u nessaram ccfa i imuḍan akk, i wid i d-isellen. Amin, amin. Wigi dagi imeɛḍar-agi daɣen, a Nawal. Ncallah, sekreɣ-as s aɣennaw n imeɛḍar. Imeɛḍar. Ad nuɣal ar useqsi-agi n yimatna, nniɣ-ak, taf tayemmum a ccix. Nniɣ-ak nekki ttɣimin deg wusu. Tagi testeqsa-d xaṣatan ɣef lqebla. Ɣef lqebla. Tenna-d, yeɛni, nekki aql-i sufella n wusu, timima, tura merra, merra, ur tettaǧǧaɣ ara lqebla. Tura f lḥeqq acu d-nnan lɛulama? Ma tkebber kan akkenni, ilha ad twali lqebla. Lqebla. Ad twali, ad terr ifassen-is ar lqebla. Nettat ma deg wusu, ma atan ishel, ad tḍewwer kan akka aqerruy-is neɣ ifassen-is, ad d-tini Allahu Akbar. Mbeɛd ad teẓẓal xas mačči lqebla, maɛlic. Axaṭer attan d tamuḍint, u ma yella yiwen yesɛa aṭṭan, ay iɛafi Rebbi akk wigad i d-yesmeḥsisen, yesquṭ umi qqaren ccuruṭ ṣiḥḥat ṣṣalat. Ccuruṭ kan, ccuruṭ n tẓallit ɣellin, ma yella yiwen yehlek. Amek i yeɣli tayammum, amek i yeɣli lwuḍu, d'ailleurs, tiyemmim, i teɣli umi qqaren rubbama ula d libas ur tezmir ara marra marra ad yili zeddigen, marra marra ur tezmir ara ad tɣum iman-is, ssutra, U lqebla tleḥḥu di temsalin-agi meqqaren curuṭ ṣiḥḥat ṣṣalat. Yaǧuz, yeɛni, yiwen ur t-id-yettawi ara di tẓallit, u taẓallit-ines, ncallah, meqbula, ncallah. Lmuhim ur tt-tettaǧǧa ara. Xaṭer aṭas i yettaǧǧan, akini kihelka, ala yemma-tneɣ-agi, lḥaǧa yelhan i d-testeqsa, ad teẓẓal. Win ihelkin ad yeẓẓal, amek yezmer ad yeẓẓal. Ad yeẓẓal, amek yezmer ad yeẓẓal. Neɣ aseqsi n weltma-tneɣ Fatiḥa Ccix, d taqsiṭ i d-teḥka. Tenna-ak, tagi d xalti-s i d-ixeḍben weltma-s i mmi-s, yejwej yebra. Tenna-ak ɛellqen-tt ɛamayen a ccix. Tenna-ak ḥukm ccreɛ di temsalt-agi, ɛelleq akka i tt-ɛellqen ɛamayen. Acu d-yenna ccreɛ di temsalt-agi? Nettat tkemmel tedɛa, tenna-as wekleɣ-awen Rebbi. Neṣṣeḥ, daymen tamezwarut, wagi qqaren-as lɛulama n lfiqh, xaṣatan wigad-agi yesɛan tamussni mliḥ di twacult, l'usra, lqanun-is, qqaren-as ḍḍarar. Ḍḍarar nnefsi. Mara, mara yiwen ad tḍurreḍ, mačči kan maddiyen, mačči lḥaǧa kan, nnefsi. Nnefsi-ines meḍrura. Ma yeqqim, yeɛni, aseggas ur yezwiǧ ara ɣef lajal, yeɛni, n lweɛd tweɛdeḍ, d ḍḍarar wagi. Dak aṭas n lexḍaben i d-iruḥen, terra-ten ɣer taǧǧalt, d ḍḍarar, ur yeǧuz ara. Tenna-d axaṭer s yeǧuz, ur yeǧuz ara nexdem akka, tagi d tamezwarut. Ur yeǧuz ara nḍur yiwen. Wagi d ḍḍarar. C'est la même chose, yiwen ma ad k-iweɛd ad yaɣ lḥaǧa, mbeɛd ad k-yeǧǧ akken ur d-yettas ara, ur kečč ur teznuzuḍ ara. C'est la même chose, qqaren-as ḍḍarar wagi. Aḍarar-agi, ḍarar yezmer ad yili idan meɛnawi, yezmer ad yili maddi. Fa ḍarar-agi, ur ilaq ara ad nḍur, nezwar-d lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqaren la ḍarar wa la ḍirar, ur ilaq ara yiwen ad iḍur gma-s, u Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d lmu'minu axu lmu'min, ibeyyent-d belli gma-k ineslem, ur ilaq ara ad tḍurreḍ, u s lxuṣuṣ tagi d tawacult, tagi d xalti-s, wagi d mmi-s n xalti-s, yeɛni d lḥaǧa iqerben mliḥ, ur ilaq ara lmefruḍ yiwen ad yeǧǧ taqcict sin iseggasen, d aṭas sin iseggasen i teqcict, yeɛni yettraǧun, mbeɛd mazal, rubbama mazal, yeɛni, ur xdimen la lfatiḥa, la lɛaqd, la, yeqqim akken i tettwaɛelleq kan, ula Rebbi sebḥanu, asmi yebɣa ad d-iṣubb, asmi ad d-ihder ɣef uberru, yenna-yak, la tajɛaluha kalmuɛellaqa. Ula ma yella tewweḍ, tagi d tamsalt nniḍen. Walakin icebbeḥ-itt-id Rebbi sebḥanu ar yiwen, yeɛni, ur iberrun ara i tmeṭṭut-is, u même temps ad tt-tessufri, u même temps ad tt-teḍlem, am tin iɛelleq. U Rebbi yenna-d, wa man yefɛel dhalika faqad ḍalama nafsah. Win ay yeǧǧen akkagi tameṭṭut, yeɛni ad tt-iḍur, ama uqbel ad tt-yaɣ, ama asmi tt-yuɣ, ur tt-iberru ara i wakken ad tuɣal ad tezweǧ. Fa Rebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim yenna-d, faqad ḍalama nafsah. Wagi d win iḍelmen iman-is, i iḍurren tameṭṭut. Axaṭer tameṭṭut ma yella iḍurr-itt amdan, atan yesɛa leḥsab akked Rebbi sebḥanu, iḍlem iman-is yawm lqiyama. Ad nɣer useqsi aneggaru, ccix, n d-iqqimen di tedwilt n wass-a, gma-tneɣ d-yessiwlen si Tizi Uzzu. Yenna-ak, ttẓallaɣ di yiwen n lǧameɛ dagi di temdint. Yenna-ak, limam ixeṭben dinna, ccix, yenna-ak, Allah ibarek. Yenna-ak, yesɛa kan yiwet n tneqqiṭ. Yenna-ak, yettɛeṭṭil aṭas lxeṭba ma d lɛaṣer deg ṭṭhur, yenna-ak, llan wid i d-iruḥen ɛyan, llan wid ur yezmiren ara. I tazwara, ad t-neckeṛ aṭas, axaṭer ur d-yenni ara anwa lǧameɛ. Wagi d lḥaǧa yelha, lɛali. Wakagi yella yesteɛlim, iselmad n Nnbi ucbiḥ, ma yili yiwen yeɣleḍ. Yeqqar-as, matalan, ad d-awiɣ lmital, yiwwas, naɛam, d ssutra, yiwwas yusa-d yiwen yeɣleḍ akkagi, yuli Nnbi ucbiḥ ɣef lmenber, yenna-d, ma balu aqwamin yefɛaluna kada wa kada. Acu ad d-tinim di lɛibad ixeddmen akka akka? Ur d-yedkir ara isem n uṣaḥabi-nni, wala taddart n uṣaḥabi-nni, bac ur ẓerren ara ṣaḥaba anwa. Mbeɛd yewwi-d leɣlaḍ n uṣaḥabi-nni, wa ṣaḥabi-agi d yiwen i yellan yettawi zzakat, mbeɛd ttaken-as ṣṣadaqa akkagi, yettawi-ten. Naweɛ min ṛṛecwa-agi, lweqt-agi n tura. Fa, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas, wagi ḥaǧa yelhan ara yexdem. Fa, walakin ur t-id-yedkir ara s yisem-is. Yenna-d, ma balu aqwamin yefɛaluna kada wa kada. D'abord, d-neckeṛ gma-tneɣ-agi, axaṭer ur d-yedkir ara limam wala lǧameɛ wala. Walakin aseqsi yeɛnan nekkni, yak akka, u ncallah d aseqsi igerrzen, axaṭer limam, amek ara yilin di lǧameɛ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak, innama juɛila limam liyu'tamma, yeɛni, wakken ad t-netbeɛ. Ṣafi, ma yella iɛeṭṭel aṭas, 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 iḍurr-aneɣ. Yettḍurru lma'mum, win iẓẓan si deffir-is. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, ma yella yiwen iẓẓul s yimdanen, fa ini-as falyuxaffif, ad ixfef. Ini-as fa inna fihim ḍḍaɛif, wa fihim lmariḍ, wa fihim lkabir, ccix lkabir, walɛajuz. Fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-d, Ur ilaq ara, amek i qqaren akkagi tura, limam ad iṭewwel di tẓallit ma yeẓẓul s imdanen. Ma yella limam-agi yebɣa ad yeẓẓal, amek i qqaren, zzyada, di nnafila. Nnafila, xaṭer mačči d lwaǧeb ad teẓẓaleḍ yid-s. Ɣef wannect-agi ttarawiḥ, matalan, ttḍewwilen, walakin ma yella bɣa ad teẓẓaleḍ rkaɛatayn, tuɣal s axxam, ruḥ. Walakin lferḍ, ṭhur, lɛaṣer, amek i d-yenna netta, medden bɣan ad ruḥen s ixxamen, s ixeddimen-nsen, medden sɛan imuḍan, medden sɛan tawacult-nsen, ad ruḥen ar dderya-nsen, ah? Wagi iweṣṣa-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad nxeffef. Dɣa ma yeǧǧuz ttexfif, wagi min, amek i qqaren akkagi tura, min cariɛat lislam. Ccariɛa-nneɣ daymen tusa-d al-yusr. Ṛebbi ur yexdim ara lḥaraǧ ɣef yimdanen, i wakken medden, au contraire, ad ruḥen ad ẓẓallen akked limam si deffir-is, u ad ẓẓallen, amek i qqaren akkagi tura, di lǧameɛ, i wakken ad awin 27 daraǧa, mačči ad rewlen. U ad d-nefk kan yiwet teqsiṭ teḍra di lweqt n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella lam taxunni ddakira, ma cfiɣ mliḥ, d Muɛad ben Jabal, iẓẓul s yimdanen, iṭewwel, iṭewwel bezzaf, armi ffɣen kra n ṣṣuḥaba. Mbeɛd yesla Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur kemmlen ara taẓallit kra n ṣṣuḥaba. Mbeɛd mi yesla, yenna-yas i Muɛad ben Jabal, yewwi-t-id uṣaḥabi-agi. Yenna-yas: "Ya Muɛad, afattanun anta ya Muɛad?" Yenna-yas: "Tfetneḍ medden di tẓallit." U llan kra n ṣṣuḥaba, waradat belli llan ttẓallan s Qul huwa Allahu ahad, surat Lixlaṣ. D aya, surat Lixlaṣ, tesɛa même pas dqiqa ad yili yekfa. Tebɣa ad d-ternuḍ ḥaǧa? Tleḥqeḍ ɣer taggara. Naɛam. Incallah. Semɛu kan ma yella acu d-ternuḍ. Aha, akka d wagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, incallah ad yili awal-agi yewweḍ ar la'imma-nneɣ yakk, incallah, u ad yetqebbel Ṛebbi seg-sen, incallah, s wigad ad yettmeḥsisen, u barakallahu fikum kunwi tani. Tanemmirt i d-iqqimen yid-neɣ, tanemmirt i wid d-iqqimen yid-neɣ si 11 alammi d lawan-agi. Yettɛeddi-d-wen di tedwilt tacerɛit, ddurt i d-iteddun. Ma tesseḥbibirem ɣef uzekka-nwen, ma mazal ur textarem ara ṣṣenf n leqraya ara tebɛem, l'INSC ad wen-tefk ad txedmem le MBA, Management Opérationnel, d le MBA ixulfen merra wiyaḍ, ara wen-yefken tagnit n tmusniwin di merra iḥricen.